Oui. Yego, bahereza ibikoresho byose bikwiye ngaho ku kazi. None gisafuriya wewe nibiki ko uvyuka hakiri kare zisaba wamaze kuvyuka mwana wa mama uzofa nabi. Bahereza ibintu bikwiye na Fred umubwire bijya bijumbu byose abikonye kuko abakozi baba babikeneye. Yes. Jenaje kwitegura mvuye muri dushe ibintu bimeze neza. Byose bimeze neza ubahereze. None wowe madame wakata kwitayo ga mwana wa mama uzobaho gute? Erega kumariya mayinite wera akubwiye bose ubahereze ibijumbu bikwiye Fred umubwiye abitegure kuko gisafuriya yamubwiye yuko byose byamigenze neza. Sawa. Turabona na vamidi. Nakabakanguriye amayinite ka sisaka makamaze kuvyuka nimbe katagira na madama yagakorera n'ibintu byiza. Madame Tidya isi mademoiselle. Nyaruka baby. Baby ndagukunda. Ikindi? Yo, ikindi cyo ndagukundira. Kandi ubikora neza mademoiselle. Nabara kaposi nyiri mato madame. Mbaka posi nyiri ibintu byose ni gwawe nzobikwa byose bitware mu ijoro. Madame uri kurashyira muri Tanganyika cyane. Cinca cyiza cyo kujyana amadamu mwiza nkawe. Ego cinca cyiza. Ubikora neza gwawe cyane. Mbanumva ndi muri Tanganyika mwana. Maisha duniani nani utajua na pesa mwenendo kuzembera yani mtu akiwa na pesa duniani yani ni mtu ni kuzembera angalia hiyo bwana kama kimewili baby turakora mu bisogi hose ndabyumva turakora hose ndahumve yego Anjo nakuzaniye mariage yo mkwinu. Mariage yo mkwinu bigoye. Ego, turagira neza kujya mu buryohe. Uburyohe umva ko buragabanuka uburyohe. Madame wajya cyane binure. Madame kusibiro kushita n'ibinure. Namo matu turakorayo. Ego, korane. Konyene bikora neza. Batigiye muri hoteli ziraki Tanganyika. Ariko madame nawe nini intoki zawe zitangwe guhanda. Wama rero ni uri madame. Ni uri madame. Ni posi. Ni ndakwa kazi. Ni
Ibi no biramanga. Namve mu maso. Namve mu maso. Ibyo ibintu nk'ibyo ngibyo simba ndabikunda madame. Mika tunayata kwebe. Uragura nyinisha. Ego shingenda bekumuunda shinaro tukunda. Ego turakundanye. Ariko cyamaboko yarakwiswe n'isuka. Sheruri byiza n'isuka. Ejo ndi mwiza ndi bogani. Icyo nagukundiye. Ego baby just not remera. Sheri kwari kumukinisha. Wihangane ngo tugende mu nzu rero ndakubwira iki. Byo tungira neza. Ego bidanye. Nabyabindi. Bidanye. Na papa.